Dah, dah, dah. Paruik lapa, makan siko. Oh, kayaknyo awak makannyo di Di Jam Gadang. Ah, rumah makan Jam Gadang SP2. Yo, SP2. Ako pas lah tibo siko. Dah, paruik lapa nah. Dah. Pucuak dicinto lah pun tibo. Makan siko. Paruik lapa nah. Lah. Rumah makan Jam Gadang. Lamak kayaknyo. Duo agak barangin sitik. Pucuak dicinto lah pun tibo. Ha, makan baduo dah. Tunggu udahnyo tibo. Yo, basorak se kalau piaman. Kalau nan rumah makan Padang ko, maknyo basorak se. Makan baduo. Ya. Samba. Yo. Latak se siko nan ado di santuang sadolah pokok. Ah, pokoknyo makan lamak. Oke. Oh, ya. Salam dulu. Oh, ya. Namo? Namo? Pade. Pade. Yo. Oh, iyo, Pade, yo. Oh, iyo. Pade. Oh. Minumnyo lah pasan, Lun. Alun. Alun. Awak minum awak kopi ciek, teh manih ciek. Kopi ciek. Teh manih tu. Banyak minum dah, mah. Teh manih tu ado namo siko? Oh, Teh O. Teh O. Yo. Oh, kalau Teh Es? Teh Es. Teh Obeng. Teh Obeng. Ah. Patuiklah patang ko mau minum Teh Es, Teh Es, Teh Obeng, Obeng ndak sobok. Oh, ndak sobok Teh Obeng yo. Namonyo ajo Obeng. Iyolah, yo. Oke lah. Oh, ado siko se? Iyo. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, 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 iyo. Oh, Joni. Bilo tibo? Alah 5 ari. Oh, 5 ari. Kecek urang rumah makan Jam Gadang ko lamak. Ambo cubo, ambo buktikan dulu kan. Iyo, pasti buliah, buliah. Yo, urang, kalau urang Minang, kalau pai ka Batam ko, kalau alun makan rumah makan Jam Gadang lai, alun batam Alun batam je lai, yo. Yo. Ko rumah nan paliang top, paliang lamak. Itulah kecek kawan, kawan nelpon. Ah, dah, kalau udah ka sinan ko, jan lupo rumah makan Jam Gadang. Wai, batua, mantap. Cubo, cubo lah siko kan. Di, mantap ni. Di. Apo, banyak lo urusan lah, Bang. Oke, sip. Silakan makan. Mari, baik. Yo. Eh, ado di kakak. Onde, itu luar biasa bana ko. Sambal lado, ko taruang, eh. Taruang ko lado kami bulek. Talua dadar. Oh, apo ko dah? Baluik. Oh, baluik. Weh, mantap. Oke. Oke. Mantap, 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 mantap. Yuk, makan, yuk, makan, makan. Ayo, Mat, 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 Mat. Lanjut aja, Mat. Pas kebetulan nih ketemu di siko kan. Kiro-kiro apo yang kurang? Hah? Apo yang kurang kiro-kiro? Nan kurang kayaknyo ndak ado doh. Ndak ado doh. Kabanyo ado sup, tapi supnyo jan marah. Sup lai ado? Ndak, awak kurang suko sup. Suko sup? Ah, boleh. Boleh, siap, yo. Tapi jan kiro gomok-gomoknyo aja, yo. Oh, iyo, iyo. Ah, tunggu sebentar. Oh, ado sup siko, yo. Kawan, ini udah tepat waktunya ini jam siang kita ngamen di rumah makan Jam Gadang. Ah. Kalau kita makan. Mangamen kita dulu, baru pitih masuak. Kamu ni loncek kuniang juo, balum bakarajo lagi, pitih lagi. Aduh. Ayo, cepat, ayo. Kayaknya urang udah rami sakali ni. Kok jadi amak baminantu. Ah, ini bos saya. Oh, ini samanya, Pak. Ah, bilang sama dia. Pak. Pak boleh apa enggak? Iya. Iya, Pak, Bapak pergi lagi. Kan udah jelas ini untuk samanya. Pak, mohon izin, Pak. Saya kan mau ngamen sebentar, Pak. Ya, cari makan juga, Pak. Boleh diizin, Pak, ya? Ya, kalau mau makan cepat ini, sebenarnya aturan dari kompleks itu nggak boleh makan masuk. Karena udah aturan seperti itu. Oh, gitu ya, Pak, ya? Ya, tapi saya maaf juga lah. Sama cari makan kan? Kami juga cari makan, sama cari makan kita. Iya, masalahnya kawan saya boleh ngamen, tapi masuklah ke dalam. Oh. Jangan di luar. Nanti datang pula security, kasihan nanti. Oh, iya. Bawanya ke pos nanti. Tak enak kan? Oh, iya, itu, Pak, ya. Masuklah biar di dalam. Gini, Pak. Dari tadi ini ada mamudiang perutnya, jadi minta aja. Ah, itu makanya ngamen saya numpang. Silakan ngamen dan silakan untuk makan hari ini di sini. Oh, iya, Pak. Ya, boleh, silakan. Makasih banyak, Pak. Silakan. Itu udah ada saya. Apa lagi? Itu saya kenal. Sering nampak di TikTok. Eh, itu, saya ngefans sekali sama dia itu. Yang dicotok itu. Barusan saya melagukan lagu dia tadi ni. Kebetulan pucuk dicinta. Makan lah. Makan lamo urang itu kan. Manumpang hiduik Kelly aja lah saya kita lah. Dia kan dia yang di TikTok tu. Iya, yang lagi di TikTok, lagi trending. Legendaris itu kan, Padang kan. Artis senior tu urang Minang. Makanya, terkenal. Kamu tahu ya? Kamu orang Jawa. Tahu lah, kan. Alah, karambia, karambia. Oke. Nah, orang kampung. Lagu-lagu TikTok dia. Eh, Darmo, lah, eh. Pak. Sabar, sabar lah. Assalamualaikum, Mak Dedi. Salam. Lah makan, Dedi? Ah, alah, makasih. Iya, kebetulan, nah, saya litak juga nih, Mak Dedi. Kapan tiba? Kapan tiba? Kalau 5 hari saya di sini. Oh. Nah. Balagu lah kita lah. Ke mana-mana saya. Apa? Mau cari rumah makan yang Padang, baru. Spesial hari ini kami nyanyikan lagu. Itulah ada. Ah, kamu di dekat kan? Tadi dah habis, ah. Ah, insya Allah, insya Allah. Seminggu tadi dia. Alek seminggu ya? Nah. Oke, gabi, gabi ya, kawan. Kok jadi amak baminantu, balikan sopa jo kulambu. Alek lantai lapiak biludu, lamari kaco nan tigo pintu. Alek lantai lapiak biludu, lamari kaco nan tigo pintu. Lah samo dah. Buek alek jan tangguang-tangguang. Tujuah ari dalam saminggu. Awak undang urang di kampuang, balatang ka Batam, makan di rumah gadang. Eh, gadang tu gadang, ya? Ya, gadang. Awak undang urang di kampuang, datang makan gadang-gadang. Ha. Sanang si Ambo rasonyo basobok jo. Kawan tahu kan? Tahu. Tahu. Sering jumpa di TikTok. Makanya, saya basarwa pendek, saya di kampung dulu. Yang tempat yang pas pandang, tentu makan mas. Ya Allah, Daedi ruponyo. Ande, itulah kawan lamo na ko. Bilo lah, makan lah sekali. Oh, besar, Mat. Besar, Mat. Ah. Kau sabana lah mantap bana. Lah 5 hari, Mat. Lah 5 hari masih ko. Oh, lah 5 hari. Biaso urang mah makan jam gadang ko lamo. Kiro ternyata iyo mah. Oh, memang iyo. Kalau kami tiap hari ndak lupo cincang dan, apa, tunjang. Tunjang. Wah, ado sup daging. Manyos. Supnya manyos. Makan lah dengan sekali. Iyo Nian kan? Iya. Kalau ndak salah, iyo Nian. Artis juo kiro kan. Iya. Artis Batam ko. Iya. Oke lah, sanak. Ambo imbau kepada sanak yang ado di Kota Batam, khususnyo di sanak perantau Ranah Minang, jan lupo datang ke rumah makan Jam Gadang SP1 di Batu Haji, ya. Nah, sabana Kalau alun makan di Jam Gadang, jangan pulang ka Batam. Ah, alun berarti ka Batam sanak. Ayo. Oke. Oke, sip. Rumah makan dan restoran Jam Gadang sabana lamo. Ah, ndak bitu doh, Mat. Ian. Ambo ditunggu pesawat. Di pesawat nunggu ambo. Ambo nunggu pesawat doh. Gitu ya. Ah, beko ado apo ambo dulu deh. Bela ambo, iya, aman dulu lah, salasai tu, ah. Lah beres tu. Ya, oke lah. Ayo. Makasih lah. Ah. Makasih banyak, selamat jalan ya. Ya, selamat jalan, ya. Selamat jalan. Ah, namo sia? Awak? Ajo Mono. Awak Ajo Mono dah. Oh. Awak. Ha. Iko jan lupo rajin-rajinlah ngamen, iyalah, tapi dengan aturan yang, bantu namo, ado aturannyo lah gitu. Ndak pakai, ndak Ah, iyo. Iko sabagai apo se ko? Ah, bagi efektif surang ni. Awak cubo dulu bagi efektif lah. Dah. Ah. Banyak lah dah. Apo rasaki tu, Bro, mah? Rasaki, mah. Ya. Banyak dah. Ah, makasih ya lah. Dah. Apo rasaki, ah? Ah, hati-hati jalan dah. Yo. Ah, bilo ka Batam dah, jan lupo makan ka rumah Jam Gadang dah. Eh, itulah pasti, Bro. Awak risiko standby dah. Siap. Ya, untuang masuak tu model dah. Makasih banyak dah. Lah, satu. Ah, oke. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paruik kanyang, iduang barasok. Makan bebek, Bang. Rezeki. Rezeki nak salah. Itu artis top tadi tu. Kawan tahu kan? Bukan cerita kalau ini. Ini bukan cerita, nyata ini. Bukan kaleng-kaleng. Kau berapa? Kau berapa? Sama kita. Rezeki nak salah. Paruik kanyang, iduang barasap, mambebek pula, pitih banyak dapeknyo. Aduh, mudah-mudahan punya rezeki, mudah-mudahan sihat lah di Cotok tu ya. Balagu dia ka Batam lagi, PRT lagi, itu tabayang sebenarnya. Kamu kusuk-kusuk, kamu udah penyukaan, saya alun lagi. Ya, bukan, bukan. Yalah.